Awe. Awe. Ons maak no ready no. Ons maak ons ref no. Ano ko na do. Awan is SWAT out na bro. Ons is against him. Yung sama yung mo ikaw mo no SWAT out na bro. Ons is against the mensen, bro. Die gangs mensen gaan ook naar door no. Look in the door, bro. Gaan ook naar door no. Is 11 o'clock no. 11 o'clock di buiten gaan we gaan ook niet. Babis is vandaag mijn kamus. En daw, babis dag met kita zo. Kom break is SWAT. Ja bro, break is SWAT hem ook out. SWAT out break we is la je SWAT out ne. Misschien is tala. SWAT out. En ons is nou uit die jaartijd. Hoe donker is mijn straat. Yok weet nie. A polisie is daar lama ons. Wara, ke paris deur is oop ons nie abi par nie. Deur is oop ba. Af het is laaste geklop het man. Ja, maar die bly ander mense nou hier in dit is lyk hulle ek. Jo, weet ook nou bro. Maar nee, we moeten net verstaan. Yo, nee, die mensen. Wacht. Start praten. Sê hulle loop. Yo, zie ik sleep. Yo, je kan sleep. Os. Ja. Sê hoe binus. Ek gaan hier kan mag-skryf dan lyk dit is nog in die bel. Kom. Paleka! Tapu! Yes, kila ka! Adano. Alles doen voor die video. Ah bro. Gageng soyo. Niluwapos ma. Niluwapos ma bro. Ready for no kono do. Say I was ready for no kono do. Ready. Ik denk dat we abi bau sa isang club. Oh abi ako. Abi ook. Yo ne Ivy kami man.